bluette, recrise aiguë de la bourrasque, pleurant des notes de hautbois, tout frêle, l'hiver met son casque, et ses mitaines de chamois. Près de Vénus qui la regarde, au sortir de son lit blafard, la lune au ciel monte la garde, en châle et fichu de brouillard. Janvier, par ses temps de Norvège, par ses 28 degrés de froid, tremble dans son berceau de neige que le frimas suspend au toit. Nuit de frissons, la givre colle sur le vitrage des falots, dont la lumière souple et molle danse au chant joyeux des grelots. Ici, c'est froid. Dehors, c'est pire. Le piéton va rêvant du feu, tandis que le brasier se mire dans le miroir du salon bleu. Sur leur socle, les statuettes, le col tendu vers les portraits, entr'ouvrant leurs lèvres muettes, semblent se faire des souhaits. C'est que dans l'ombre, au vestibule, le temps revient poser son bruit, les aiguilles de la pendule, sur le point qu'il chante minuit. Et le nouvel an qui dénoue les grands mêlés de son manchon entre, bas des pieds, et secoue la neige de son capuchon. L'instant même a rompu la chaîne. Nous assistons, touchant à Dieu, au départ du convoi qui traîne bien des douleurs vers le bon Dieu. L'avenir en tunique d'ombre, le front rêveur et l'œil glacé, pousse de son pied lent qui sombre dans les abîmes du passé. Mais qu'importe que minuit fasse, sur les mailles encore agitées, changer les aiguilles de place par le doigt de l'éternité. Sourions, ayons l'air moins pâle, et dites-moi, si vous voulez, madame, au bruit du vent qui râle, une ode à nos ans écoulés.